Башҡортостан телерадиокомпанияһы тәҡдим итә. Дауамлы нәфис фильм Ай ҡыҙы. Төп ролдәрҙә Эльмира Саматова, Азат Йыһаншин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмағолов, Эльвира Юнысова, Гаяз Алтыншин, Сәүиә Сираева, Айгөл Хәйруллина. Сериалдың авторы Флорид Бүләков. Әнүәр Нурмөхәмәтов ҡатнашлығында. Ҡуйыусы режиссер Әнүәр Нурмөхәмәтов. Ҡуйыусы оператор Урал Ғатауллин. Ҡуйыусы рәссам Павел Панов. Композитор Ришат Сәғитов. Тауыш режиссерҙары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фәтхиев. Ай ҡыҙы. Фатима инәй, ҡоҙағый тием. Ишеттем, ишеттем. Былар әле сәскәләре генә. Оҙаҡламай эргәңә ыштабелләп килеп ятасаҡтар. Эй, ярты аҡыллыҡ башҡа етә инде. Бына, нишләйбеҙ һуң? Нишләйбеҙ, нишләй? Нишләйбеҙ? Әйҙә, солан аҫтына ҡасабыҙ. Әйҙә. Эй, ауыртмаған башҡа тимер таяҡ. Тиҙ бул. Хоҙайым. Туҡта, бикләйем генә. Бикләмәй бит ярамай, инеп китерҙәр ишеккә. Хоҙай, тиҙ бул. Эй, Аллаҡайым. Эй, Алла. Кил инде. Әлү, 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 әлү. Ҡысҡырма шул тиклем. 17. 17. 17. 17. 17. А-а. Ошо йорт. Ошо йорт Ошо йорт. тигәйнеләр. Ошо йорт. Ошо йорт тигәйнеләр. Ҡапҡа бикле. Бикле шул. Ҡара әле. Ана килә ята берәү, шул түгелме? Аллам һаҡлаһын тигән. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Иҫән генә килеп еттегеҙме? Рәхмәт. Әйбәт. Исемең Йәмилә түгелме? Юҡ. Йәмилә түгел. Йәмилә түгел. Йәмилә. Ни? Ә? Йәмилә ул. Магазинға киткәндер. Ой. Йоҙаҡ. Бикле? Йоҡлар. Әстәғфирулла, тәүбә. Йәһәннәм өрлөктәре. Әйҙә, ултырайыҡ. Әйҙә. Туңдырғансы ошолай ултырабыҙмы? Ултырабыҙ инде, ҡайҙа ашығырға? Мин ашыҡмайым. Туңдырғансы ултырһалар, картуфты кем ҡаҙыр, ә? Эй, нисек башын һаҡларға теймәй, бәрәңгеһен уйлай. Күрмәйһеңме ни? Ниндәй әзмәүерҙәр. Ҡысҡырма. Һин ҡаяҡтан? Ҡариҙелдән. Ә Ҡариҙелдә ҡыҙҙар юҡмы? Бар, бар. Бар. Бына тәбәнәктәр, бигерәк тәпәштәр. Ә был бит ана 2 метрлыны һораған. Бәлки үҙе лә урыҫ бейесе кеүек шәптер, ә? Аунап-аунап йоҡларға былай. Ә һин үҙең ҡайһы яҡтан ул, ә? Был мин Яңауылдан. Яңауылда ла бисәләр бөткәнме әллә? Бар. Тик. Нимә тик? Күп һоранма, тик кенә ултыр, яраймы? Ярар. Ҡайҙа киттеләр һуң был шайтандар, ә? Үҙен күрә ине бит әле. Күргәйне шул. Күргәйне шул. Слушай. А? Мин әйтәм, мине былай үҙҙәре ҡыҙыҡһындырмай. Күршеһендә бер яңғыҙ ҡатын-ҡыҙ юҡ микән тим. Ә бит мин кистәрен яңғыҙ бисәләргә йөрөргә яратам. Бына бит ул ҡайҙа ысын ғаилә бәхете. Да. Бына инәң башы. Ҡулың ҡысығас шулай була инде ул. Яҙмаҫҡа ине. Сәкинә ҡотортто. Ул бит һинең битеңдән көлгән. Ну, үсен ҡайтарасаҡмын мин уның. Ошонан иҫән-һау ҡотолһам, күрмәгәнен күрһәтәм. Йоҡланылар инде. Юҡ, былай булмай. Юҡ. Әйҙә, этте өҫтәтәбеҙ. Этте, әйе. Әйҙә бар, әйҙә, атла. Туҡта, үҙем, үҙем, үҙем этмә, этмә. Пока. Мин прямо Баймаҡҡа. Ярар. Рад был знакомству, мин Саҡмағышҡа остом. Ярай, мин балаға манка бешерәйем. Мин үҙем, мин үҙем. Бараһын да үҙем. Ултыр. Ултыр, ултыр. Уҡы. Һиңә уҡырға кәрәк. Нимә булды һинең менән, аңламайым. Ниңә? Ә ни нәмәләр булды? Юҡ, барыһы ла шулай. Гел шулай булып торһон ине. Һин мине аптыратаһың. Ғайсар, ултыр әле, сәбәләнмә. Сәбәләнмәйемсе. Әйҙә, һөйләшеп алайыҡ әле. Ултыр. Ултырҙы. Ғайсар, һин үҙгәрәһең. Һинең менән ниндәйҙер етди хәл булды. Һәм һин минән ошоно йәшерәһең, әй бит? Булды. Һәм бик етди. Аңлайһыңмы? Мин үҙемде таптым. Ана нисек матур һөйләп ебәрҙең. Йәле, кил әле бындараҡ. Һөйлә. Һөйлә. Йә. Йә. Айһылыу. Хәтерләйһеңме? Һин ҡасандыр миңә әйткәйнең. Һине бер нәмә лә ҡыҙыҡһындырмай. Киләсәгеңде уйламайһың, бер нәмә лә уҡымайһың, тип киҫәткәйнең. Эйе, шул. Бына. Бына шуларҙың барыһын да мин таптым. Ғайсар, мин һинең өсөн шатмын. Ә нисек шуларҙы минән йәшереп йөрөнөң, ә? Әйтмәй, өндәшмәй. Йәшерҙем. Сөнки быларҙың береһен дә тормошҡа ашырлыҡ түгел. Бына һиңә кәрәк була. Бына һин әйтәһеңме? Ғайсар, әгәр ҙә бит һин берәй эшкә, берәй нәмәгә тотонһаң, һине ни ҙә туҡтата алмаясаҡ. Һинең өсөн иң мөһиме үҙеңде табып, тәүәккәлләргә кәрәк, беләһеңме шуны? Айһылыу, мин үҙемде таптым. Тик тәүәккәл юҡ. Туҡта әле, Ғайсар, ипләп аңлат әле миңә, аңламаным мин бер нимә лә. Айһылыу, беләңме, мин артистҡа уҡыйым. Һин артист? Һин минең былай ҙа шәп артист. Мәктәптә үк әле хәтерләйем. Һин нишләп минән көләһең? Юҡ. Нишләп минән көләһең? Һөйләшмәй минең менән. Эй, Ғайсар, ярай инде үпкәләмә, ни мин? Ғайсар, ярай инде, кил ултыр, ярай. Ғайсар, йәле ултыр. Йә, һөйлә, үпкәләмә. Һөйлә, һөйлә. Ярай. Беләңме? Мин Мөхәббәт илселәре тигән группаның продюсеры менән осрашҡайным. Шунан? Тыңланылар, шунан нимә? Оҡшаттылар. Ой. Һәм үҙҙәренә алдылар. Уларҙы ҡотҡарырға. Айсар. Тимәк, һин хәҙер шул ансамблдә йырлаясаҡһың. Мин любой ансамблдә хәҙер йырлай алам, белдеңме? Һин мине бөтөнләй белмәйһең бит. Бөтөнләй белмәйһең. Илселәр нәмә ул? Минең өсөн тфу, тфу, белдеңме? Улар минең өсөн беренсе аҙым, беренсе баҫҡысы. Бына, улай бит, ә? Мин үҙемдең төркөмөмдө ойошторасаҡмын. Мин солист буласаҡмын. Сәхнә йондоҙо. Күҙ алдына килтер. Шығырын тулы зал. Тап кеше ултыра. Бөтәһе лә ҡысҡыра. Ғайсар, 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 Ғайсар. Мин килеп сыҡтым. Һаумыһығыҙ? Һеҙҙең алдығыҙҙа Ғайсар. Һәм йырлай башлаясаҡмын. Туҡта, йырлай белмәйем. Эстрада йондоҙо. Мин йәштәрҙең яңы кумиры. Кумиры. Нисек еңә Ғайсар? Ә тегеләр? Илселәр. Миңә килеп, үҙҙәре автограф һораясаҡтар. Пожалуйста, бирегеҙ инде, Ғайсар ағай. Пожалуйста, бирегеҙ инде автограф тип. Ә мин, юҡ, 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 килегеҙ, килегеҙ, сиратҡа тороғоҙ, сиратҡа тороғоҙ, белдеңме? Юҡ инде. Нишләп? Был һинең ҡулыңдан килә. Һинең тауышың, беләһеңме, Ғайсар? Тауыш. Нимә ул тауыш? Уның өсөн уҡырға кәрәк, Айһылыу. Инструмент та кәрәк. Ә инструментты белер өсөн, уның өсөн көнө-төнө ошо бармаҡтарың менән ҡан сыҡҡансы уйнарға кәрәк. Белдеңме? Барыһына ла түләргә кәрәк. Һинең тормошоңдо хәл иткән кешеләргә лә барыһына ла түләргә кәрәк. Ә беҙҙең нимәбеҙ бар? Ярай. Мин манканы бешерәйем әле. Туҡта, Ғайсар, ултыр, сәбәләнмә. Шулай хәл итәйек. Мин институтты ташлайым. Эйе. Мин институтты ташлайым. Баланы алып барып ҡуябыҙ ауылға. Үҙем эшкә сығам. Бер урында аҙ булһа, икенсе эшкә урынлашам. Минең эшем барып сыҡмаһа, нишләйбеҙ һуң? Мин ышанам һиңә, Ғайсар. Барыһы ла һәйбәт буласаҡ. Этаж какой? Третий. Иди. Третий, третий. Левее. Третий. Вот это. Стоп. Ага. Нормально. Ночью звезды горят, ночью ласки дарят.